Hello guys, jotono sari kaham. Tini ang kaisa special chini identity no twi haino hai kok saphinai. Obo hwnkha khe naidi ani tinini item wngkha sofa ni cover. Ang phunukna naimani hinkhe sofa ni cover. Hinkhe obo wngkha khe chini risani bonok, omono khe risani bonok hwno, risani nomna. Naidi oro chwng nugo, kwchak pali, omo jotono kwchak pali. Hinkhe kwchak pali no risani bonok khlaiwi chwng sofa ni cover khai mano. Hinkhe tabuk chwng sininani, risano sinina hinkhe mane pali o no, chini risani pali o no chwng sininani, chini identity sinina hinkhe pali, kwchak pali, kosom pali. Hinkhe tabuk ang kwchak pali bai sofa ni cover kaisa set swnamkha. Hinkhe logi logi naidi ani kanchwlwi bahaino, risani no kaisa kanchwlwi, hinkhe rignai bahaino risani kaisa nomna khlai tagwi kankha. Hinkhe omo khe chwng set. Hinkhe chwng chini kamung chumungno chini style bai, chini naithokma bai chwng set khai mano. Not only chwng tabuk modern o cholwi tongmani, trend o cholwi tongmani, bo khe chwng khe sari no follow khai set rok hinwi khailaio. Ni indigenous ni nomna twi no chwng naithok khe set khai mano. Obo wngkha khe kanchwlwi bai rignai. Hinkhe even chwng naidi sofa bo khai mano. Je sofa o je bwthai tongo bono hinkhe sairungkhu hwno. Omo khe sairungkhu. Je tabuk oroni sofa ni o chwng omo hai dosi bo khai mano naithok khlaiwi. Je tabuk chwng omo nogo simi tongyagwi, chwng omo marketing bo khai mano, bazar jat khai mano, even government rok bo chwng convince khai mano, tourism rok chwng set roi mano. Nukhung nukhung si sofa tongo tabuk, hinkhe chwng omo hai khe supply khai mano set khai. Hinkhe se chini identity thangsagwi tongnai. Ang age bo sago, tabuk bo sago, chini identity no mwthangwi tongna hwnkha khe buino swrwngyagwi chini bai chwng khlai thangnani nango. Khe bo ni bagwi chwng kwsang wngna nango, hinkhe nijeni innovative idea bo chwng kisa exercise khaina nango. Hinkhe obo wngkha chwng sofa ni cover, chwng khe jephru phano buini no chwng naithokjago, readymade chwng mankha khe chajago. Hinkhe readymade mankha, buino naithokjak readymade paikha manino chini neglect khaijago, chini identity kwmanani chance tongo, kebo kwmagano. Hinkhe obo hai kheno nugo chwng, buini identity ri rokno tourism, mane tourist office rogo jekunu jaga rok chwng thangkha khe nugo. Hinkhe obo hai khe bo chwng use khai mano sofa ni cover. Hinkhe obono khai phalnani khe even chwng 8 theke 10,000 rok nai mano. Aswk-ono, o bwthaiono chwng 8 theke 10,000 chwng income khai mano. Hinkhe tabuk naidi, obo to besi kothin ya. O sairungkhu khainani besi kothin ya. Panchta nal tongo, panchta nal no tak kha khe, khereng suliya khe bo tak mano, khereng suliya hwnkhe khe belai khe daiti paiyo. Obo hwnkha khe khereng suljaya, hinkhe khereng suljaya hinkhe teisa bright khe bo nukjak ta, hinkhe daiti bo tagwi mano. Phiyaba ganda hwnkha khe besi haroi maya. Phaidi, chini bai chwng, chini no chwng different way, mane podre pod khe chwng chini identity no chwng bo promote khai mano, develop khai mano, hinkhe even chwng phataro bo chwng roi rohor mano. Hinkhe chwng convince khai mano chini minister rok no, omno paidi, nini office o rodi, abo hai khe borok no bo convince khai mano, hinkhe borok bo tamsa sorkar ni rang bai paina, tei se rang kwbang kwbang rogwi se borok paina man. Ye chini orono chwng kwthang tongnani khe kwsang wngna nangnai. Kwsang, tamni kwsang, omno khaina khe onek sakthara nango, onek kwsang wngna nango. Hinkhe obo ani 5 bosor, tamo 5 bosor, 10 bosorni product omo. Samung tangtwtwi, office thangtwtwi, school thangtwtwi tak kha khe, obo hai khe ang narwgwi tongmani. Hinkhe jotono ani tradition ni development ni ba kuchugo kanani bagwi phaidi, ani channel no naidi, hinkhe comment bo khaidi, nirok bo obo hai kheno tisalainai phaidi chini identity no. Risa simiya, naidi omo risa simiya, risa ni nomna khe kanchwlwi bo, rignai bo kango, even tabuk sofa bo khai mano. Hinkhe omono chini identity, nirok sininani lama hinkhe sudu chwng kaisa tongo, kaisa tongo pali, hinkhe pali ni kwcharo khakhaithu. Pali, pali ni kwcharo, pali ni kwcharo, omo khe khakhaithu. Oborok hwnkhe chini identity sinijaknaini lama. Jotono hambai, nirok bo podre podok khai mano, janala ni curtain bo khai mano, patla khlai khe tei podre podok khai mano. Teibo tabukni adhunik ni chwrairok uansukna kwrwng, hinkhe nirok teibo intelligent, hinkhe podre pod khe omo hai khe use khaiya, buino swrwngyagwi, buini readymade no naiyagwi chini yak bai bo chwng swnamnai bachalainai. Hinkhe phaidi jotono ang haino next generation ni borok rokno koiyo, phaidi identity no teibo bahai khe promote khai manai, bibinno jaga chwng use khainai, bibinno jaga o chwng pathoknai ba marketing khainai ta phalnai. Chwng besi buini desh o rohor se naiya. Tripura o no office office o officer rokno chwng convince khai mano. Joto office o no kaisa table tongo, chair tongo, tei sofa hai tongo, khe borokno use khaidi hinwi sai man ta. Khe bo to officer rok to borokni rang bai paiya. Office ni rang bai no kwbang contingency rok hinwi. Mane omo hai paijaknai ni rang ni khat rok bo tongo, hinkhe bo twi bai borok bo pai mano. Hinkhe jotono hambai, ani channel no follow khai tongdi, hinkhe phaidi teibo chini identity no promote khailainai ek loge khe jotono haino khulumkha. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Pogwi ta thangdi takhuk bukhukrok, achaima Tipra hano. Chini kanchwlwi no bo haino omo hai rok khe bo chwng dosi khai mano, dosi khaiwi omo hinkhe rapmani hinkhe kendra yapai, kendra yapai. Omo hai rok khe bo chwng chunwi mano, naithok ta. Hai porsa khe chungyagwi podre pod khe chunwi mano.